at kay nga rin ito sa pangarag yung tayo pinasang siya. Ginawan kaya na at manayo na namarasal tinamit sernaga sa tayo ko. Piapo at ako mga kadatayo. Kasta kumamit kin ka. Naimbag na malumi amin katabsat. Daydayawan tayo ti Diyos, iti dayto nga nasanto na misa. Iso agubwayan, iti amin nga ayat imbag kan kaasi. Kan mangipapaay kadagiti pagkasapulan tayo itinaldaw. Hintay nga ro itatagmanen kani Apo Jesus Nazareno, digiti pagkasapulan tayo. Kastapay ngayon tayo daw-dawatan, dagiti kapabsat tayo, madumaw-dawat ti panangikakaasi, kang tulong nga panagkarkararag, kang dagiti kapukbukudan tayo nga panggap, nagpaay kada tayo, kang dagiti kamkamang ti pamilya tayo. Tapno may karita yung kapabsat ang makipagrambak, hindi tayo pinasanto na panagdaydayaw ti Diyos, hindi nga umuna nga pagbubawyan digiti basbasol tayo, dawaten tayo iti pangmakawan, kang kaasi ti Apo. Iti si papakumbabaan akim ken si bababawi a puso kunatayo. Una sa min unay nga mami, nakabasulak asi ulpit ken ka. Kastamet kadagiti di mabubus sa kakaasin. Sa anak ko na may kari ang managan nga anak mo, ibilang na kon sa nakasanak mo di kasmay sa nga naulpit nga alipen mo. Isuday tati kay kariak gaputi kinadakis ko, Yamo Diyos nga Apo, maasi katad kanya ka managbasol. Ket ginakbaybayan na mamingpinsan, tanawang kadi bumurong ngay naktumapukaw. Ket si kanaasi unay nga ama, di mo kaya tamapukaw, oray ti kabasitan ken kadaksan kadagiti anak mo. Ngem kinunan ni Apo Jesus, nga daddanto iti ragsak sa dilangit, gapu iti maysa managbasol nga agbabawi. Ngem gapu iti siya mapulog at siya manasisingpet, asaan da na masapul iti agbabawi. Dagitoy makadiliwa unay asas sa umo Dios nga Apo, isudat imang pabilag kaniya, mamay parintumeng kasakaanam, umawawag as ibababawi, ken siya sangit nga kunkuna, pakawanen na. Ama, pakawanen na.
oras ni Kun. Man nakabalin a Dios, ipaay mo kadi tapan panunuten mi akanayon dagiti insurong, tapno iti sao ken aramid, tungpalen mi dagiti makay-ayo ken ka. Gabo ken Jesucristo nga anak mo ken Dios, isu magbiag ken nagari, may sa a Dios itaken iti agnanayon. Amen. Tugot ay pagbit ka sa hindi dumig kaligiti may mas. Una ang may basa. Ito may basa na adaw iti libro ti Levitiso. Hinilin ti Apo ni Moises nga ipagana daytoy iti gimong ti Israel. Agsanto kayo, agsipod ta nasanton na, siya ti Apo a Diyosyo. Hiyo ipempen ti gurayo, iti sa sinuman, ngayon makilinawag ka kenkwana, tapno di ka agbasol gapukin kuana. Di kaya agibales, wenno agipempen iti gura, iti sa sinuman, ngem ayaten yung ti kaarubayo, akas iti panagayat yo, iti bagiyo. Siya ti Apo, ti sao ti Apo. Kadiyaman tayo ti Diyos. Sa ito may basa, naada ito mga surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Iyo kadi ang mo ano kayo dagiti templo ti Dios, ket agtayo na ti Espiritu ti Dios kada kayo. Karon ti siya sinuman among dadael iti templo ti Dios. Nadaelin ng tume ti Dios, tanasantuan ti templo ti Dios. Ket kada kayo ang mismo ti templo na. Awan ko ma ti manglilaw iti bagina. Siya sinuman among pagarop ti bagay na amasiri. Mabaen ti alagaden kuno, alagaden ti lubong. Agbalin ko maamaag tapno agbalin ang napaypayso amasiri. Ang minamag iti imatang ti Diyos ti amin ang bilang. Ti lubong ang kinasiri. Pasko natin na santo na surat, ipalabog ti Diyos dagiti mamasiri iti kinasikapda. Kunana pa'y amo ti Apo nga awan sirserbi ti panunod dagiti mamasiri. Ngaro di ko mapagpasintayag ti tao ti kabailan ng aramiden. Kinapudlo na kung kayo amin abanag. Ni Pablo, ni Apolos, ni Pedro. Dahil ti lubong biyag ken patay. Tagdama ti masakbayan. Wen, kung kayo ti amin dagitoy, ket kuko na kayo ni Kristo. Ket ni Kristo kuko ti Dios. Ti sao ti Apo. Kadiyaman tayo ti Diyos. Tumakdara tayo kapsat ng tayo padayawan ti na santo. Ti Apo at dakada kayo. Basta kumamit ken ka. Itutuloy tayo kakabsat, idumig iti Apo, makisao ka na tayo, babayan ti panakay waragawag, tinasantuan ng Ebanghelyo, kasin surat ni San Mateo. Madaydayo kumati Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, nangngegyo anay sao, mata iti mata, ngipen iti ngipen. Ngem ita, ibagak ka na kayo, diyo balsen, isya sinduman amang dangran ka na kayo. No at damang tumpa iti makannawan na pingping mo, patumpam pa iti makanligid. Kastamet, ano at damang idarungken ka, tapno alaen na tibadong, bayam na alaen na pa iti kagay mo. Siya sinnuman amang mangipapilit, akumuyog ka kenkwa na iti may
maysa a kilometro, kuyugem pay iti may kadwa. No adda dawaten daken ka, ited mo. No adda buluden daken ka, ipabulod mo. Nangegyo ana isao, ayatem dagiti gagayem mo, ket buraem dagiti kabusor mo. Ngem ita ibagak kada kayo, ayaten yo dagiti kabusor yo, ket ikararagan yo dagiti mangidadanes kada kayo. Tapno agbalin kayo nga anak ni Amayo sa dilangit. Tapada-pada apagranyagen na tiinit na kadagiti na imbag, ken kadagiti dakes sa tattao. Mangted titudo kadagiti agarami iti na imbag, kastamet kadagiti agarami iti dakes. Gunggunaan na kayo kaditi Dios, no dagiti laeng agayat kada kayo ti ayaten nyo. Kastamet ti aramiden dagiti agsingsingir iti buis. Anya nga rod ti pakay dumaan nyo kadagiti sabali, no dagiti laeng kakabsat yo, ti kablaawan yo. Kastamet ti aramiden dagiti hentil. Masapul nga rod nga awan pagkurangan yo, akas ken ni Amayo sa dilangit, nga awan pagkurangan na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Matayda ako matigtungpal sa amin na bilbilin ken sa saguti Apo. Tugo ka. Kausap to kan Kristo na imbag na malugtayon. Ang tao. Imbag na malungya po. Yay. No, makaturturog kayo. Oras ti pa nagturog kailangan sa pelakas titi tiyempo na. So, nagyaman tayo kin Apo Dios, iti napalabas na lawas, katim tayo nagtuntuloy nagkarkararag para kadagiti masangwanan na aldaw. Datayo iti may kapito, na Domingo iti kadawyan na tiyempo, maudi nga Domingo, kasangwanan iti panawan iti Kwaresma. Iti Kwaresma, ito na Miyerkules, Purpuros. Iti panangrugi tayo, iti upat apulong aldaw, ngayon tayo panagsagsagana, iti panangrambak tayo iti Semana Santa. Nalagay tayong misinterpretation, Semana Quaresma at Padpada. No. Quaresma is 40 days, upatapulong nga aldaw nga panagsagsagana para iti Semana Santa. Nagturpos iti Quaresma, inton Domingo de Ramos. Mangrugin tumatan iti Semana Santa. Kaditang aldaw, nangagantayo iti naibasa nga pasat tinasanto ang Ebanghelyo. Makikitagan tayo, panpanunutan tayo, nakasulsulit na ito yung naibasa nga pasat tinasantuan ng Ebanghelyo. Kaya yun ang nakaiman. Tumpagan na kano tamakan nawa mo, patumpang pa'y tamakan nigid mo, tanugag sa ano siya. Alaman, ang tinaling. No kano alaan na diyabado, mitad mo pa'y pati kagay mo, mata amin yun, bra, panty, brapen. Kaya, dahil imbaga ni Apo Jesus, ngunit kita ang tagas lamadi. Kaya, madi nga pulos. Anong araw dito? Dati, alaman si Uncle Buni, alanda di baboy mo, itod mo ka no amin. Pag ano mo siya, naggasat ka din. Oo, pakawan mo na ano siya. Gam, dahil aming karabsat, kastoy. Kita niyo Facebook kayo. Nag-browse kayo di Facebook. Nakapinpinta sa duti may popo sa talaga di pa nagpaspasyal, nagpicture hindi Banawang Bridge, kana kung saan ka dagiti makmakan, pakidayaan, data. Saan ka dapat iti nagpicture ti rupa da. Iti isula nga isu nga rupa da, 5 sa nga pulo, 2, 20 nga picture ti rupa da. Mauma ka nga makakita, isula inaldaw. Yung nakapinpintas, ti pagkatawak ng wag, kasi ka ti Facebook, ag-browse ka, ay di makita nga aggaapa. Agpipin na sagid. Ano na minsan, di kalman ti bigat, bimangunak, panaging misbo, nagsubliak pa lang, naging 10 minutes. Nag-browse na ti Facebook, pang murmuray ko, ti bagbagik ko na. Talaga na murmuray anak na nakita. Hindi ko na
nagbibibiyang ko no awan no single ta boyfriend mo. Uray ta upat damot ngagsusukot. The word nga na yun ay Y-O-T-N-I-M-A. Medyo tinaypan. Medyo tinaypan nga nakita. At dapat nakita pa nga may isa, dagitay kaldingyo nga kay warang dito'y taltalon. Para tiyang miidan, awan babain yo nga agtartarakan. Dagitay paggaapaan, kung natin man lang. Adot ay aggaapa. Adot kayo kita nyo yung barangay. Domingo, session siguro data. Yung barangay, noong ka yung barangay, naglalo dagiti lupon. Nagduduma ti paggaapaan da. Idi lupon sekretary, no barangay sekretary ni Lulang ko, tilangan trataran ti barangay, dagiti agmamanok. Aman, napadasan dito na pang kami na session dalulang ko at dito may isang alakay nga nagtakaw kano ti manok. Inamin na what at the end na tinakaw na din ti manok. Nagkiyak idi nagkiyak iti rabi yung ti Madina dapat at dangamin dumukdukol kini ti pulsana kinapkapan na iti barangay official sa mga dito sa bali kunada. Tikigtot data naglanit nga pansit, di bangir, igado, iti balikod na tultulang karkarne. Nagiti lang titrataran ti barbarangay, di, ng tataman, yung kanya barangay, ano ti kanya natin patrataran ti barbarangay tatang, nagdagta, nagiti, ichis-chismis na kami naglalalaki, apo. Apo kapitan, kulkulaman na kami na po. Nagiti ngamin ti, trataran ti barangay tatan. Impose na kami di Facebook apo nga nagtakawak ka no. Nagiti ti pagka katidiwan mo na nagad nunay pulang at isang kabasit nga misunderstanding di barangay apo agsasangit damot nga ginarako pat the end. No maurnos dan to reconciliatory kuna reconciliation kuna nga rod nagreconcile da nung tapadason yun mo nag-observe alagaw lamano kay nga rod na word alamano tunong nakalikod da isang lang makita ka lang tabagutang kuna nang tupay lang madiday dyan bagbaga ng kasriak kuna nang tupay lang haan nga naputol daytay gura haan nga naputol daytay riri haan nga nagsilpo daytay ayat nga naputol. Yung ad-dakot di ngayong madayo, iti distansya diti ayat nga naputol. Aya, kasi di mapaspasama, apay, gapu iti pride, gapu iti kinatangsit, gapu iti awan iti ayat, ti kaunggat ti puso. Di kita katunog pa na wala, after 1 week, agsublidan tumangkod ni kapitanan, ay na kapitan, di mo namin nagsardan nga kastoy. Ibagbaga na naman kukula mak, ibagbaga na aglalaki ang lanta. Naging lang tamat ti isumaga po na nga maumapay ni kapitanan ni kanya pulisan kung nanto ni kapitanan Aya po, dede kita nyo, dede ka kaslingan at dede ka nain nga pa, nagreklamo, barangay ka na dede, ada naka-duty yung barangay, hol ka sumungsungan, kailangan nag-decide, dito ba na ay sus, ako na ito yung manang, kunada. Dede di magbagada, aman, reality talk ka kapsat, gapu iti gurang-gura, awan iti ayat. Kat niya po, Jesus, iti dahi nga naibasa nga pasantinasan ni Evangelyo, ti bagbaga na kastoy, may isang istorya. Shorten tayo. Tapno maawatan tayo na siya. Dito may isang monghe. Amo iti monghe. Dagiti monghe, iso dagiti lalaki nga religious life. Naku dagiti kabatugan dagat mamadre. Dagiti monghe, ti ubrada iti ti monasteryo, agdalos, agluto, agtalon, agkali kumpurmiya talo kalkalyan da agururnos. Nung nakabado da, tibado da nga monghe. Dito ti ubrada di unod iti monasteryo. Kada iti nga monghe, iti sanguan ang ti may nga monasteryo, at da iti may nga kaslang waig. Dahil, kanina ta nagdaldalos, dito nga monghe, nakita na iti may nga, amoy niya ang gagama. Amoy niya ang gagama. Scorpion. Ada, nay nakadiso, yan, nakabatay iti may nga kaslang rugit. Kat mayan anod nga malmalmuson.
Kat no din jay Scorpio, no, ganang makasi, agad sikilan na kadiipos na, di ba? And poisonous din yan. Katagad, hanga sinarasam dengan din yung mong alaan. Kat nakita din kay superior na nagugat, why are you doing that? Kaya, di mo makita nga, saktan na kalangaro dun, alaang pailaang. Alaang pailaang, saktan na kalangaro dun, kung na jay superior na nga monghe. Kung na nagat, ngamin apo, naiyanakak na agay-ayak. Kat dito yung Scorpion, naiyanak mo't nagsiksikil. Dito yung nagdumaan mi. So, uray no paspasaktan na ka, naiyanak ka nga agay-ayak, kas dito aramid. Kas dito ubraan tayo. Now, that ends the sermon. Nawan tuloy nan. Ganyan. Ngaman, tibagbaga ni Apo Jesus ka na ito kakabsa, dito ibagbaga tayo nga, kill them with kindness. So papakam ti kinaimbag diti dakos nga aramidon daking ka. Oh, pagananok sa ko. Alam ka, pananutan niya pay sumo na, tumpalan na tamakan ligid mo, pakantawan nga rupa, pay sabay. Alam na alam itad mo amin. Diti bagbaga ni Apo Jesus. Diti bagbaga na, kinasantuan ng Ebanghelyo. Kung kasanutay ng obraan de jay, nagrigat. Diba? Nagrigat. Kada tayo, nga mamakawan no daduma, aglalo na napasaktan tayo. Pag may bagbagada nga, da babae, kada lalaki, kung anaman din na, ibagbagada nga, taktakawak, pambarang nga pakawanan. Kung nanda, kasi di ararami, kasi di panunod di tao. Aglalo na din, nagkumpadre ko ma, nagkainuman na, tapos nabartep na, ako, sa bali di sa ritaan na, nagsultan, maputol, dito kinakumpadre na. Awan to, dito nasayaat nga relasyon langan-langan da. Naputol, dito ayatan. Haandan to, mapakawan ti maysa kan maysa. No nabartag dan tumanan, nagkita dan tumanan, Diyos ko, sa bali tumanan. Ti ubraan da. Awan dito ayat, awan dito panagpakawan. Di ba narigat ka na tayo ngamin kakabsat kasi narigat ka na tayo taan ng araw, tao tayo. Tao tayo kakabsat ko. Nung timay isa nga nakapinpintas nga panpanunutan tayo ng kankanayo. Ni Apo Diyos ay ayatan na tayo at tultuloy na tayo nga pakpakawanan. Di ba? Isod ka po na nga tayo nga rod nga tao, ti Diyos ay ayatan na tayo, ti Diyos pakpakawanan na tayo, uray kasanot kinasukir tayo, kasjay tayo nga rod kumamot, itipada tayo nga tao. Nga, uray pinakitaan da tayo tinaalas, inbabain da tayo, chinis-chismis da tayo, kinulkulam da tayo, kada iso amin. Alaman, ang galbunin, dahil may nagiwayway ti bakad to, pinakagatan na, dahil kita mulang mamais, agkararag ka, Apo, bendisyon ang ka, di baka na tapno may lako na nangina. Alaman! May kakaya tayo ni Kasjay. Haan! Ang kalite tao nga, may balay mo, inubor-ubor na balay mo. Kararagan, Apo, bendisyon ang ka, di. Sapay na kung matay ipaayam ti salon at na. Hay! Wisit ka, di ko na ma. Di kami? Yung di namin ti kaharit ka na tayo kakabsat. Nagrigat dito yung bagbaga ni Apo Jesus kada tayo. Kitaan niyo nangnagyo man ay baga di unana kunana. Ayatom dagiti kagayom mo, guraom dagiti kabusor mo. Ngapti ko na ni Apo Jesus, ayatom dagiti kabusor mo, kat idawdawatam dagiti mangidadanos kang ka. Nagrigat ka kasi dito bumangon ka. Naka mo na yung sermon ko ito ine. Dito bumangon ka, tibigat. Example ko, tinagat di yaman. Apo, yaman kami. Tida ito yung mabigat ng ipaay mo ka na kami nga sa pamilya. Tibiyag mi. Idaw-dawatak pa'y apo ni kumandrek na marites nga kanay nga magpadpadakos kaniya. Ipaay mo ti salon at na manayon kat pa'y tibiyag na. Bakit ikararag mo kan? Apo, agdiwig ka din. Di ba? Apo, alaong ka din. Alaong ka din, Apo, tap na awan ng timang riribok tibiyag tayo. Alagang take mo natin,
alam no, hantay mo kaya nga balbaliwan ti ugali ti sabali nga tattao. Telatan panunod kan puso tayo ti baliwan tayo. Nagrigat apo, kasano marod mo na yan? Challenge ti panagbaling nga Kristiyano bejay. No pudpud no mapasurot na tayo ni Apo Nazareno, kaya tayo nga aramiden bejay. Kasi kitaan tayo ni Apo Nazareno, ne? Alaman, sinapsaplit, tinubtubraan, kinurunaan dat siit, nasugsugatan, nabuyog yung Passion of Christ. Yung asin na sinaplit, dagat nalkab pa yung lalat ni Apo Jesus di jay. Kas jay ka nagsunti inaramid dagat ko na, inlansada ijay cross. Painomon da, di na ba yung pinapainom, awang basol na Namanyat kaya na ti kararag na ide DJ Cross. Anya ting kararag na ide. Ama, pakawanam ida, di daam mo ti ang aramido. Di ti sursuro ni Apo Jesus. Di ti palpalagip ni Apo Jesus. Di ti karit ni Apo Jesus kada tayo nga nakadagdag sultat nga Domingo. No kasano tayo nga ayaton, dagiti mangirururumon kada tayo. Kasano tayo nga ayaton, dagiti dakos nga tattao. Kasano tayo nga ayaton, dagiti mang chismis, mang pagpagura, mang pagpaburag tidara tayo. Kasano tayo nga ayaton ida. Tuladan tayo isuna. Tuladan tayo isuna apay. Kasi di ko na nangarod, no ayaton lang ang dagiti gagayom mo. Regalwam lang dagiti mga ayat kinda. Anya ti gunggunam. Awan. Siyempre maparagsakan ka nga ta. Ngam no inayat mo, dagiti kagkaguram, dagiti mga ayat kang ka, dagiti dagas nga tattao, at agunggunam. At at itakkel agunggunam, awan ditoy, hamo makita dito nga biyag, ngam iti biyag ti masangwanan. Kunan to niya ako Diyos kang katne, dahitoy dete kanayong da nga chismison nga anak ko, ngam sinagsangutan na tikimul ti manok, dete mang chismis kin kuana. Alam ka no, hantay nga kaya nga akseptaran diti kinadagos ti sabali nga tao, diti pagbagi tayo ti balbaliwan tayo. Diti panunot tayo ti balbaliwan tayo. Kunada nga rod no, diti tao nga kagurguram launay, nga among nga sakit na nga diabetes kada high blood, regaluam. Cake, let's so, diti ka na si regalo. Tapno ininutan ko na sa ako madilata. Ikarkararagam lata. Karkararag mo apog balbaliw kadi. Kagtulungan na kalimat ng mga akseptar ti kina siya sinona. Di ba? Kasi ti panuno, di kailangan ti aramidon tayo. Tulungan na kalin apo nga mga akseptar ti kina siya sinona. Kagtulungan na kalin apo nga mangiliklik latan ti bagi. Iti anyaman na pagbasulan. Tunggal makitak isuna. Kunana dete mabuya nga lay misera. You can only love other people if you can see the face of God in their faces. Makasurusuro tayo kanong ayaton, iti sabali nga tao, no makita tayo ti rupa ti Dios kadagiti rupa da. Ay sos, ready manan. Kasanong aron ako ko numangeg ko lang di boses na kumadimdimunyo ako, anyan tulaga di rupa nan. Dejan. Yung nung aming sursurwan tayo, dito agayat tayo, hantay nga kitkitaan di ugali, kababalin ti may isa nga tao. Nung ayatan tayo iso nagaputa mo tayo, agpadpada tayo ti dignidad. Agpadpada tayo nga inaramig, pinarswa ti Diyos. Tayo lang ipon tayo nga, tunggal tao karuprupan niya ako Diyos. Nalaklakatay lang siguro nga ayatan. Nalaklakatay lang siguro nga matolerate. Dito bagbag, hanga na saya at nga aramid na. Because we remember, we are all created in God's image and likeness. Karkarupa na tayo amin ni Apo Diyos. Pinarswa na tayo ni Apo Diyos sigon tilangana. Isod ka po ng arupa amin ni Apo Diyos, nagiti kakabsat tayo na tattao. Ure pa'y nalaad nga pada, karkarupa lang ta ni Apo Diyos nila. Yeah? So medyo nilaglagipon tayo. We are all created in God's image and likeness. So we need to love. Amin, amin. Because in the sight of God, iti sangwanan ti Diyos. Pantay-pantay tayo. Iti sangwanan ni Apo Diyos, awan ti bakbak ng, awan ti napugpupre. Awan iti nangato ti taklong na ti komunidad, awan dagiti gagangay nga tao, nga magpadpada amin. Isod gabunang ayaton tayo, kagayong tayo, kagura tayo, dagiti takos na tattao. Ayaton tayo amin ida. Ipayan tayo ti pamakawan, nurumbol nga pakawanan tayo ida. Nagligat ako won agpaypayso. Naligat kay jay.
But that is the challenge. Dito masabot tayo yung obraan. Tapno at the end of time, kung malpas dito yung biyag tayo, at ang tudak kang naguguna tayo. Apo, handak na Kristo. Hangko kaya day jay, handak na kaskim Kristo. One, nunupod, nuna ka nga pasurot ni Apo Jesus Nazareno. Kaya nga aramidyan day jay. Inino. Haan nga bigla-bigla. O, mangrugi man ng tisemana, anati awis tisemana, o ito karesma ko nakuma, agbabawi kayo. Agbabawi kayo kat patsin nyo tinasantuan ng Ebanghelyo. Di jim pagana nga ayatom, ti manggurgura kang ka, ikararagam ti kabuson mo, at di jim Ebanghelyo. Agbalin tayo mapudpud ng pasurot ni Kristo, no kaya tayo nga aramidan. Nagitoy. Amen. Tumakdar tayo, ipaduyak-yak tayo, iti pamati tayo, mamati ak, iti may sa Diyos. Daydayon tayo tinagan na, dayta sa pasa mapiksan sa rin, kagnanayan kantuan ken nalmig. Ang mga taon ken mang tititibya, may turong mamagaraw ken magtaginayan iti amin ngadda. Isuti na yung daklan akararwat lubong, puon ken punganay iti amin na biyag ken garaw. Nung di pa yung nasarakan ti gagagay na, inmapatuan ken inat makita ti kinaparugbo na, ken tinaypadpado maasirib na, kadagiti nakakaskas daw nga aramin na. Inmalingag iti unik ti puso, tinasanton uni etimek na, ken inmet mananan ti kinasambit ti dumo ken ayat na ngama. Iti may gagapan na kay Ted, iti sapsapol tayo itinandam. Mamati ang katiyapo, tayo isuti mong dimidibiya kang atuan, isumete mong dimidibiya kang anibagan. Mamati ang katiyapo, pinarasuan ti tao, tap na itumulong babayan iti simpet ken gaget na. Iti pagimbagan ken pagrangayan sa pasak. Anan sata tati tao repeg na apatinayan tindaan pagpayan ken mangbiro babayan iti napalagbalog iti mauspusan kaligiti masapsapol. Agpanunod ken nagaramid iti imbag tati apo gunggunan na dagiti imbag ken tusaran na dagiti dapit sa pagpakinaken ken araramid. No pay saan na dagiti nagkasunay at usdusan tinay pay. Iman tati marubsir pinalinteg na inpunuan iti mabubus sa kakaasina. Mamati ang atin na marswa, kas panaygaga naman niya kita, akas amaan na dungo, kas tantunan din na kanya parangnon inton dumanan ti papatay ko. Kas parangnon siyasi ti may sanin baga naganak ti bangkay ti anak na, ket sa anak tumukukaw ti kunayin yung sutring palpalan ti lang, sapay ko. Kakapsat ko ang dawat tayo ti kaasi ti manangasi unay nga mati nilangitan iso nga nang ibawon kinaputa Isu Kristo. Tapno may naliwliwayan dagiti agdadaling ito may naagasan dagiti agsagsaga itirigat. Ito may naman ipagten ti panakaisalakan dagiti aming natattao nagtungpal ken mamati ken kuana. Iti tunggal dawat ken panggep ko na intay isumbat umarararaw ken kaapo indingan na kami. Mararakan ken kaapo indingan na kami. Idawdawatan mi apo ti sa pasimbangan dagiti aming nga obispo papadi ken seminarista. Nakatulungan ti simbahan nagraman meten dagiti laiko ken kapamatyan mi silawang pasingkenam ken pasanto ken kadila ti adda pagimbagan ti sa pasimbahan. Mararakan ken kaapo indingan na kami. Idawdawatan mi apo ti gimong ken tinasanto na simbahan mo ti Independent Church of Filipino Christians sa Glipay Memorial Church. Mararakan ken kaapo indingan na kami. Idawdawatan mi apo ti pagilian mi a Pilipinas dagiti aming naili ken syudad ti probinsya aming Ilocos Norte nang naruna ti syudad mi a Batak ti barangay Kamandingan agraman meten dagiti mangituray kada kami tapno kalakaman mi kumapada-pada ti kinalinteg kapya ken harangay. Mararakan ken kaapo indingan na kami. Salwadang kadimet o Dios dagiti naganak kada kami kakabsat kakabagyan gagayem ken dagiti nakatutangan mi tinaymbag nga naken. Mararakan ken kaapo indingan na kami. Idawdawatan mi payapo dagiti namin napada mi a Kristiyanos nagkaykaysakam kuman iti silong ti may sa pamati kanaya iti silong ti may sa ngarban tayo ti kangatwa na padi nga isu niya po Meso Kristo. Mararakan ken kaapo indingan na kami. Kadagiti aming natatawid demo Dios tinilangitan na grasyam na nangrunaw na kadagitoy nga anak mo isuda makigundaway ken makiranod ti nasanto na misa taginayunem kadi apo ti salon at ragsak ken ay bagagasgasat da. Mararakan ken kaapo indingan na kami. Kadagiti amin nga kasangay inkamet idawdawatan ni Daapo anak mo ni Elin Michelle Sabas Snyders ni anak mo ni John Teron Sabas Rolly Sabas Lamdoy Sabas Arian Matukal Pagaduan para kurang kadida apo ti manayo na dalos nagasgasat ken naragragsak pay apan nagbiag da. Mararakan ken kaapo indingan na kami. Dawaten mi met Dios sa tulungan kadagiti amin na masaksakit ken nagsagsagaba nangruda dagiti naidalit kadagiti nakanasaksakit paimbagem kadin apo dagiti saksakit dagiti kulang mo kadin tinapukaw masalon natna. Mararakan ken kaapo indingan na kami. Kadagiti amin amin minatay sungin kami daw dawatan tinilagdagit babayan ti daytoy
sakripisyo tinasantuan na misa. Ipayo mo ka din Apo, pakawalan dagiti aming nagbasulan ti karawadanak mo Francisca Salileng, Monica Espiritu, Ricardo Preto, Romeo Salileng, ken Nicomedes Salileng Senior, ken amin ang kapsat niya pimusay na walay makalagagi pa mga dawdawat ken mga karkararag kadakwada, at tunem kanidan ako dita pagariang isumain ka rin nagpay kadakwada. Marararakam ken ka ako ilan na kami. Denggem ka di o Diyos dagiti karkararag mi den kada kami tek tultuloy na santuan na panagbiag mi tapno may karikam to kumaami na makipaglakam tiad na nayo na gloria gapuken Kristo nga apo mi dawaten mi amin dagitoy. Amen. Ti apo adda kada kayo. Basta kumamin ken ka. Kas panagsagana tayo makipagpasel iti na santuan na padaya ti apo, hintay magpaisagana dagiti daton tayo magpahi ti na santuan na padaya. Itidaytoy ami sa pagyaman, ako'y yawan minanunong adato, sabay kumataada ka, ikariyan, na umawat ibagiken darang. Bunga tiban mo, kending et mi, idaton ni altar, anak man sudi, abin aragsak na dingit ni, ikay sa wiken ka, o Diyos na aumi. Itidaytoy ami sa pagyaman, ako iyaman minanunong adato, sabay kumataada ka, ikariyan, na umawat ibagiken darang. Bunga tiban mo, kending et mi, idaton ni altar, anak man sudi, amin aragsak na dingit mi, ikay sa wiken ka, o Diyos na apo mi. Itidaytoy ami sa pagyaman, ako'y yawan minanunong adato, sabay kumataada ka, ikariyan, na umawat ibagiken darang. Awatem kadi amami nilangitan tilagig tayat kumain kaligid si babawi ang puso mi. In kami dato na panglagipit na santuan ni itatao niya po Jesus kaligid na Diyos na panrusuro na abinig asing penken kaligid na kaskas daw pagpatulad na abinig ngayat asi ka na ano sa panagituret. Amoy mi kumapaglakaman dagiti makapasimpet nga naglagip na nagpahiti pa kay spalan mi ken di pa kay dayawa mo ako. Sabay kumamin. Agpuod ka nagkarkararag kayo tapno di kayo naman nagtisulisog ti kararwaan da asis sagana ti bagi nakakuya kasi ti may sama sa sakit nagtamit tayo magkakapsat ko ito dawaten ti aman tayo nanay langitan kas kalikagong ken tarigagay ti may isa ken may isa kada tayo. Thank you, ma. Po, tingiti karkarami.
Iti agnanayon ti asi ti Apo da kadagiti agbuteng ken kuana ti linteg na da kadagiti anak dagiti anak. Iya si Tiapo, daga tigitik tungpal iti linteg na, kin maglagip kat iti bilbilin na tapno iso din si tungpalin. Iti agnanayon nga Apo ipaslit na sa dilangit ti sad dito ray na ti pagarian na sa kupen na amin nga. Indayawan niyo Tiapo, dagay amin yung heles na, manakabalin ti pigsa mga ramen, iti sa una kinagtungpal, iti timek, ti bilin na. Daydayawin niyo ti Apo magganayon da kayo amin na buyubuyot na da kayo makatkatalek na nga garamid iti pagayatan na. Indayawan niyo tinamalswa, dagay amin na pagparswa na iti amin na diso, pagturayan na. Madaydayaw kawo Dios, sika tinagutangan ti lubong kadagiti nakakaskas daw ken di mabilbilang ngay nalinaw. Amin ti bagikan kararwami agraman amin nga dakada kami, sika Apo tinagutangan mi. Tapan ang igagang kasina na dumuunay, iso kadakam ti mangipay kadagiti masapsapon ming orean yaman. Tanasamit unay ngayat mo nga mami, punuin na kami iti grasya na dagati. Arami na nakangkad Apo na singpet kanimbag. Nalintag ka na sa lukag, naasigan na ayatap no may kari kami may ragpat ita kahasim kanimbag. Pero dem Apo kat di mo mapalpaludan dagiti dakas karikrik nami. Kat di maaso din ang tawid at nalintag kapanusang. Kat di meron nga pagluksawan tinimbag unay nga mami. Ibukbuk mo Diyos na itiparparapor mo ti amin tilubong. Aramidam ka din nga agarikan kuha na dalintag singpet kapya kan ginawa. Kat di tamang binibing nga kaasim nagipem kadmet Apo dito idimi nga yaten. Igagam kat ginayunem ti waya-waya ket panagwaywayas na. Ket pagranyagi mapatinayon ken kuha na ti silaw da sursuro, kapya waya-waya ken panagpapada. Tapnon ti panagbiag mi nagasgasat na namnamay naging ginawa. Talyawem kadmet Apo ti simbahan mi, pasingpeten ken pagasaten na kamkan nga anak na. Agkakapya ken agkay sakam kading, ika nakam kadapoy ti saririt singpet ken rekta agtungpal kadagiti tinalagita na bilbilin ken panursuro. O Dios, didayawin na kang asiyaman unay, ket itipon mi tingkam ken kapanagdaydayaw titimek ti sangalubungan ngagdandani wagkunkuna. Madaydayaw, madaydayaw. Madaydayaw tinasamit unay nga madigiti amin ngadda. Amin digiti parparsoy mumbunan nagdating naman nakabalin ken kinaman ang naasina. Santo, Santo, Santo ti Apo man nakabalin amin na daydi pumanay. At dayta, itadanto magdanayon na wantindana sabay na. Santo, Santo ti Apo, Dios dagiti amin na paswa. Ihangin ken dadanak mo, dagiti pangaydayawan. Hosana, iti madaydayaw ti umay, itinagat ti Apo. Tumagdan tayo. Iti agnanayon nga Apo at yung nagtinanginaw nga templo na iti saklang nagulimek amin ngadda. Nailangitan nga Ama, napanglaw kang unay. Yamuray pa'y kumanda kam ti kabaknangan. Awan ti mabalinming iruknuikan ka may karitawan umasping at tinadayag mo. Anong sa tatap no mabalinmi ti mangiruknuikan ka, iti may nga daton no masasidag. Iti uray la kumanaw pagbasit ti kinangato dito ning parumpuan na tinadayag mo. Iruknuikan ka Apo dagiti tanda ti awan patingganang ayat ni Apo Jesus, tanda ti nanginaw na bagi, ken napateg unay adara na. Isu iti sakbay nga iyawat na siya at ibagina tap nagtuto, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain niyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagi, isu amay yawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida nangala iti kadis. Nagyaman manenken ka. Sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen niyo ket uminom kayo amin iti daytoy. Daytoy ti kadis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayon na tulag. Isu amay buyat to amay pahikada kayo ken kadagiti amin nga tattao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden niyo daytoy apang ilaglagipyo kanya.
Inakaminsasakan, manubot isang anubungan. Inakaminsasakan, manubot isang anubungan. Iti ngaratin kang panagilot agkan kauna sa mitunay nga amami dagiti tinalumuatan dating kang pagyaman. Aramidan mi apang lagi pasikatinayat nga amami nilangitan. Ina kami amin pinarso kay tutang mikan katibiyag mi. Ken amin nga dakada kami kastamet ti dagdalaya pa nakaited dagiti masapsapon mi ken dagiti adu ken di mabubus sa kakaasim. Aramidan mi metapang lagip ken Apo Jesus tewan patinggana kinaimbag na. Ken idi day tinay parungbuan ngayat katakastaunay. Alpasan tinakadakang panursuro may papantibiyag na ganayon, inapainpatli tinanginaw na biyag na pinailan sa kinakababoy na panakay padagpa. Tapos na panik na kami nakangaskas daw may papatay na, ikinaputno dali tinailangitan na panursuro na. Ngayon na kami nigtan tinakatartar na mapagpatulag ti kinaemma, panagayan ayat kadagiti tattao, kinalintag kinasingpet na oray pakatayan. Aramidam kad apoin kang paglakaman dali tiwan patinggana panursuro na. Tapnoin kang mamapasingpet ket tilagip, dili nanginaw na panagtutuog na. Iso kumati mga pabilag ken mga papigsa kada kami. Tapnon mabalin mi ngay bayala si Anos dagiti papay ti abiyag. Tulungan na kami apang mangliklik. Kadagiti sisi ito yung pagluluwaan. Ken mga ragpat tinilangitan na ginawa. Iso ngayon ka rin kadagiti makamuha mang sungkot kadagiti tinilangitan na bilbilin mo. Sapay ko. Kas may sa pamilya ti Dios nga nadan iti panagtalag ken panamati ken kuana. Itay awagan ti Dios babaen ti kararag ng suro ni Apo Jesus kada tayo. Apo ko pam ti panagari ipan nakabaling ken ti dayagdeg nga nayon. Sapay kuma. Ni Apo tayo Yesu Kristo kinunanan o may muyag iti daton mo ti altar. Sadyain ka malagi pati kabsat mo dagura na ken ka. Agsubli ka taong muna pa yung kakenkuha na makikapya. Ang kakapya di orkas na paypay so kanimbag ang kabsat. At pibinakawan to'y kadigitintay nagkurkurangan ket awang kalin makigurang-gura, mang chismis mang paspasakit. Kung mga idadanos itipada ng tao. Basta kumarot, tapos tayo amay tayo nilangitan pa ko na tayo. Tikapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Basta kumarot ken ka. Ipayo marot kakabsat iti naisem naragsak na yung papuswan at tanda tikapya ti tumugal may isang. Umisong tayo. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Apo di kang may kari. Apo di kang may kari. Apo di kang may kari ang may
kadara niya po Meso Kristo gapo kadagiti ang basbaso ni. Yung muaman na kung kadagiti balagin ni. Nalaos ti kapo niya, ang masalap ni Mia sumalit kadagiti dapat sa ikrib namin at namin. Kahit naman nila kayo ni Inugo, ang bayan sa anak mo, ang anak mo, sa lahat ng mga. Ipagkakula pa kayo nila ang sulino. Nawatan ni Manila sa bituloy nga po may pagkakalin na kami. Umay ka o Diyos, umay mo ramin ang dagiti nakapakasigal sa kami. Kadagiti bumitig na simbet na dadawin na kayo katulad sa limang. Tapos sa iyo, hindi ka muna sa iyo mo yung meron. Hindi tayo magkaday ko ay sandali ko ay pasigalaran niya po Yesu Cristo sa akin. Cordero de Dios, Santo das basbasos inugo, ignem kada kanti kapiyan. Kakabsat ko at to'y titinapay tibiyag, kan tikalis ti panakay salakan. Ladawan kan kayarigan ti bagi kandaran niya po tayong Yesu Kristo. Agbyag kumagnanayon digiti umayumawat kan mamati kan kuana sapay ko na. Upay mo ako bendisyon ng digito'y nanak mo mamawat, ikayarigan ti bagi niya po Yesu Kristo. Padaya, padaya, Dai
ako at dakada tayo, Basta kumamit din ka. kumararag tayo. Kasi papustin ko na. Man nakabalin na Diyos, babayan ti pa nagkumulgar mi, inawat mi ti talget ti pa nakaisalakan mi. Ipay mo kadita, danto aldaw, anapaypay sunton ti pa naglakam mi kadagiti ragsak ti langit. Gapo ken Kristo nga apo mi, tumakder tayo amin katabsat. Tayo maagulimek, iti kaunggan ti puso tayo, tayo may datag ken Apo Jesus Nazareno, digiti pagkasapulan tayo, ken digiti kamtawag ti pamilya tayo. Man nakabalin ka nagnanayon may sa Dios, sagyaman kami Apo, iti na ito yung aldaw, nakipagpaset kami, iti na ito yung nasanto na misa. Nagyaman kami Apo, ti salunat ken pigsa, ti tumunggal may sa kada kami, ti presensya ti tumunggal may sa kami, kada kami Apo, giyaman kami. Apo, isursurong, itultuloy na kam kadi nga isurong agayat. Itultuloy na kam kadi Apo nga isurong nga mamakawan. Nakuray pa ino narigat. Uray pa ino narigat ng ikam ayaten daging taong mga idadanes, mga gurgura, mga padpadakis kada kami Apo, isuro na kami. Dahil iso ti pagayatan, katagbalin kami kadi ang makahilayo ken ka Apo. Apo, iti dahito yung gundaway, kami ngayon ruknoy, dahil iti pagkasapulan mi. Nagulimek tayo, wala yung tayo ruknoy, dahil iti kabukbukudan tayo madawat ken panggit. Dagiti dawat nga pahay kalagiti kam kaming ti pamilya tayo. Dagiti dawat ken kitaw dagiti kakabsat tayo nga agdaw dawat ti tulong nga mga ikakaasi kadakwada nang na dagiti masaksakit ken dagiti agsagsagaba kadagiti nagduduma parparikot wala na daan kadagiti nagduduma parparikot. Hintay maron itay daw-dawatan dagiti kakabsat tayo nga manggurgura ka na tayo dagiti kakabsat tayo nga gagaramit ti dakes. Kasapay na kung matadawlawagan ti Dios ti panunod da ket madawlawagan damit babaen met laing ti panamati da ket kuan. Apo Jesus Nazareno at tuwing ingkam nagunnoy, ingkam at tuwing ingkam man nagdawat kadagiti pagkasapulan mi tinadaw aldaw. Apo kadagito yung anak mo nga dahil tatadengem kadagiti dawat ken kiddaw da. Kadagiti amin nga daan iti sakit, sa gidem kadita Apo babaen iti managayat unay atakyag mo. Arakupem ita Apo, tasapay na kumata mapukawen dagiti amin nga saksakit da. Katagpulang kaditi napukaw asanunan da. Kadagiti kakabsat mi nga daan iti naidanay sang sakayan nga dawat ken paggem. Apo Jesus Nazareno denggem kaditi iti dawat ken kiddaw da. Ipangan mo kadida, ipangan mo kaditi sumbat mo kadakwada, ket iturong mo Apo sigun met laeng ti pagayata. May daydayo ka kadi Apo Jesus Nazareno. May tultuloy migat na tuladen, sungputen itidalan ng katingka insagana ng kapagnaan. Tapno may turong kami iti pagariam. Isungay kahing paay when suy kay sagsagana kadagiti amin nga agtalinaed iti pamati ken namnamaken ka. Amin dagitoy dawat ken kaharagmi iti napanaganagan ni Apo Jesucristo. Ni Apo Jesus Nazareno aman lubot ken mangisalakan mi. Nawaten mi amin dagitoy. Amen. Apo Jesus Nazareno, kaasyan na kami. Apo Jesus Nazareno, kaasyan na kami. Apo Jesus Nazareno, kaasyan na kami. Ti Apo kan kanayon kumangad na kada kayo, Basta kumamit ken ka. kalpasen ti panakaidaton ti nasanto na misa, at tamet tayo pahingumuna tayong tayo dawaten, ti pamendisyon ken grasya
ti Dios. Umay kumani ka, o Diyos ko. Amin, amin ang palingkod ko. Nasikalain umako, di ammo ka makatulong tuyo. Umay kumani ka ba, o Diyos ko, narasigunay mabiyag ko. Nasikalain umako, di ammo ka makatulong tuyo. Nagpasagap na rugyan ka, tawan sa maling di manamdaman. Narakupen na narualan, sabay na inang may wawan. Nagpasagap na rugyan ka, tawan sa maling di manamdaman. Narakupen na narualan, sabay na inang may wawan. Umay kumani ka, o Diyos ko. Amin, amin ang pagpapaso ko. Nasimusan na umako, kayawan ang aming nalito ko. Umay kumani ka, o Diyos ko. Narigan tunay kapangyarihan ko. Nasikalain umako, di ammo ka makatulong tuyo. Magpasalang narugyan ka, tawan sa maling di manamdaman. Narakupen na narualan, sabay na inang may wawan. Nagpasasayang narugyan ka, tawan sa maling di manamdaman. Narakupen na narualan, sabay na inang may wawan. Bendisyonam igagat sa lakniban na Dios. Sa lakniban na kang Dios nga ganayon, ipamatmat mo ako tanaranyag arupang kada kami kat kasyan na kami. Di nakambaybayan nga anak mo ama, parang kapa na kami isingpet, gasat, kapyatan na kinamay sapay kuma. Ignaday ganagan niya po tayo sa Kristo, iso kumatimangted kada kayo tinimbalagasat, mangilisi, ti amin na dakis ken pegad. Kaya ti pamendisyon ti Dios mo, bakit agbati kumakada kayo ken nagitikam kaming ti pamilyayo, itaaken ti agnanayon. Amen. Ligayawan ti agnanayon tinagan ti ama, iso anamarso iti langit ken daga. Amen. Itutulog ti nidaydayon ti Dios, babayin tali tinimbag na aramid. Kaya
ganda